Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu wa yustahabbu fi shaumi salasatu asya'a. Jadi disunatkan pada saat kita mengerjakan puasa itu 3 perkara. Jadi bagi kita yang sisaim, bagi orang yang berpuasa, itu disunatkan 3 perkara yang perlu kita ketahui. Ahaduha ta'jilul fitri in tahaqqaqa ghurubu syamsi fa in syaqqa fala yu'jalul fitru. Yang pertama yang disunatkan bagi orang yang berpuasa adalah menyegerakan berbuka. Catatan seseorang menyegerakan berbuka in tahaqqaqa ghurubu syamsi, jika dia telah pasti, telah yakin yang bahawa matahari telah terbenam. Sehingga fa in syaqqa, jikalau dia syok, dia ragu bahawa matahari sudah terbenam adapun tidak, maka ketika itu tidak disunatkan menyegerakan berbuka puasa. Jadi makna bersegera membuka puasa bukan membuka puasa itu ketika dia menganggap bahawa sudah ghurub, tetapi tahaqqaqa, dia berijtihad, dia melihat matahari benar-benar sudah ghurub, benar-benar sudah terbenam, maka ketika itu dia disunatkan untuk menyegera berbuka puasa. Wa yusannu ayuftira bi ala tamarin wa illa fama'in. Kemudian disunatkan berbuka puasa dengan kurma. Jadi ini adalah sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berbuka puasa dengan kurma, dengan 3 biji kurma. Maka bagi kita juga disunatkan, karena mengikuti sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sunat kita berbuka yaitu dengan kurma. Ketika kurma tidak ada, tidak sanggup kita beli, maka dengan sesuatu yang manis. Nah, itu yang disunatkan. Walaupun sedikit rasa manisnya. Ini yang pertama. Wasani ta'khirus sahuri malam yaka fi syaqqin fala yu'akharu. Yang kedua yang disunatkan bagi seseorang yang akan melaksanakan puasa, yaitu mentakhirkan makan sahur. Sampai di mana dia takhirkan? Malam yaka fi syaqqin. Selama tidak ada keraguan dalam dirinya yang bahawa malam telah hilang. Selama dia tidak ragu bahawa malam telah hilang, maka ketika itu masih sunat dia untuk makan sahur. Ketika dia telah ragu apakah sekarang masih malam ataupun sudah fajar, maka ketika itu tidak disunatkan lagi. Bahkan tidak dibenarkan lagi untuk makan sahur. Jadi sunat mentakhirkan makan sahur ketika kita masih yakin yang bahawa malam itu masih kekal, bahawa malam itu masih ada. Wa yahsulu sahuru bi qalilil ukli wa syarbi. Hasil mendapatkan pahala sunat makan sahur walaupun dengan sedikit makan dan sedikit minum. Karena yang pertama makan sahur adalah untuk mendapatkan sunnah. Jadi hasil sunnah walaupun sedikit kita makan. Hasil sunnah itu walaupun sedikit kita minum. Itu hasil dapat kita sunnah. Kenyang tidak kenyang, itu lain ceritanya. Ketika dia telah makan qalil, ketika dia telah minum qalil, maka ketika itu dia telah mendapatkan sunnah. Maka bagi kita yang kira-kira sanggup berpuasa dan tidak doyan untuk makan sahur, maka ketika itu usahakan minumlah sedikit ataupun makanlah 1 biji kurma ketika sahur agar mendapatkan pahala sunnah. Maka sungguh sangat disayangkan apabila pahala-pahala sunnah ini kita tinggalkan di bulan Ramadan. Karena ini tidak pernah kita dapatkan di bulan-bulan yang lain. Ini khusus pada bulan Ramadan. Maka sangat disayangkan ketika kita meninggalkannya.
Yang ketiga, yang terakhir, wasalisu tarkul hajri ayil fahshi minal kalami fahishi fayasunnu sa'imu lisanahu anil kadhibi wal ghibah wa nahwi zalika kal syatmi wa in syatamahu ahadun falyakul marrataini aw salasan inni sha'imun imma bilisanihi kama qalahu an-Nawawi fil azkar aw biqalbihi kama naqalahu ar-Rafi'i adil a'immati. Kemudian yang ketiga, yang terakhir sunat bagi kita, yaitu ketika kita berpuasa, tarkul haj. Apa itu tarkul haj? Meninggalkan perkataan yang kotor. Bahkan termasuk dalam meninggalkan perkataan yang kotor adalah perkataan yang lara, perkataan yang tidak bermanfaat, berbicara bohye-bohye terbuh, berbicara sesuatu yang tidak ada maksudnya, berbicara sesuatu yang tidak menghasilkan manfaat untuk dirinya dan agamanya. Nah, ini bahagian daripada yang harus kita tinggalkan ketika kita berpuasa. Apalagi yang keji. Maka orang yang berpuasa itu hendaknya dia menjaga lisannya. Maka hendaknya ia menjaga perkataannya. Maka hendaknya dia menjaga ucapannya. Jangan dia berdusta ketika berpuasa. Jangan dia ghibah, jangan dia mencaci maki dan sebagainya. Sesuatu perkataan yang tidak baik ditinggalkan. Jangankan yang tidak baik, yang tidak bermanfaat pun sunat ditinggalkan ketika kita berpuasa. Inilah makna puasa. Zahir kita berpuasa, batin kita berpuasa. Orang yang berpuasa zahir dia akan mengerjakan seperti apa yang telah termaktub dalam kitab-kitab. Dia menjaga dirinya terbuka puasanya. Kemudian orang yang berpuasa batin, maka dia akan menjaga perkataannya. Bahkan dia akan menjaga hatinya daripada keruh yang membuat dia berpikir yang macam-macam. Nah, inilah. Sehingga dikatakan jika seseorang itu menghina kita, seseorang itu mencaci maki kita, apa yang harus kita lakukan ketika kita berpuasa? Apakah kita membalasnya? Di luar Ramadan saja tidak dianjurkan kita membalasnya. Apalagi di bulan Ramadan. Maka ketika seorang mencaci kita di bulan Ramadan, maka seseorang itu falyaqul. Maka hendak dia berkata, inni sha'imun. Saya berpuasa. Masalah mengucapkan inni sha'imun itu dua. Kalau menurut Nawawi, dalam kitab Azkar dia mengucapkan dengan lidahnya. Ketika seorang memakinya, begini-begini, dia jawab, maaf, saya sedang berpuasa. Sedangkan menurut Imam Rafi'i, beliau mengatakan mengatakan inni sha'imun fil qalbi, dalam hati. Maka boleh kita mengucapkan dengan lidah, boleh kita diam dan hati kita mengatakan inni sha'imun, saya harus sabar, saya harus berpuasa. Ketika saya berpuasa zahir, maka saya akan berusaha berpuasa batin. Saya akan menjaga pendengaran-pendengaran daripada mendengar sesuatu yang tidak bermanfaat. Saya akan menjaga hidung saya daripada mencium sesuatu yang tidak bermanfaat, jangankan yang haram. Saya akan menjaga mulut saya daripada mengatakan sesuatu yang bermanfaat, apalagi yang haram. Saya akan menjaga seluruh jawareh-jawareh, seluruh anggota-anggota yang saya miliki. Saya akan menjaganya daripada melakukan sesuatu yang tidak bermanfaat, bahkan haram. Dan yang terakhir, kita akan berusaha mempuasakan diri kita, mempuasakan hati kita, mempuasakan pikiran kita, sehingga hati dan pikiran itu tidak pernah memikirkan tergores sesuatu yang tidak bermanfaat, bahkan itu haram. Inilah makna hakikatnya berpuasa. Selain kita berpuasa zahir, maka kita berpuasa batin. Maka kita naik pada tingkat syariat, naik pada tingkat tariqah, dan naik pada tingkat hakikat. Berpuasa karena Allah Subhanahu wa taala, diri kita adalah hamba. Ketika Allah memerintahkan kepada kita berpuasa, maka ketika itu kita akan melaksanakan puasa tersebut dengan penuh keimanan, dengan penuh keridaan, sehingga tidak ada satupun jawareh-jawareh kita, baik
jawarih yang zahir dan jawarih yang batin itu tidak berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah 3 yang disunatkan ketika seseorang berpuasa. Yang pertama adalah menyegerakan berbuka puasa dengan catatan dia yakin yang bahwa matahari telah terbenam. Yang kedua adalah mentakhirkan sahur selama tidak ada keraguan pada dirinya bahwa sahur itu telah habis. Yang ketiga adalah menahan dirinya daripada mengatakan sesuatu yang keji, bahkan sesuatu yang tidak bermanfaat. Hakikat berpuasa, insya-Allah kita akan menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufik.